Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu tamu keni king Miyajima. Kening Torii Gate king Iwakuni. Actually, malapit na tamu Hiroshima ini. Hopefully, e masyadung daramdaman dening ngigigit keni lele. Kadinalan at atua nini kareng kekatamung Tegalugan video. Pag-umpisan ku rin, medyu marimla. Ining mumuna, munikala neng Jillian Torres, ne? Ing sinabi na, dimdam na kanu, liku, o kaya lumiku. Ing mas manayun a Kapampangan, korba, o kaya kinorba. Ing tutuki naman, munikala neng Jeronimo Constantino. Ing dimdam na kanu, gitna. Siyempre, gitna, Tagalog ya, e. Ing mas manayun a Kapampangan, libutad. Ining katlu, ing munikala naman kanaku kanini, Mike Pangilinan. Ing dimdam na kanu, tuug. Tuug, yapin ing tuhug da reng Tagalog. Ing mas manayun a Kapampangan, tungi, ne? Tungi. Ing tutuki, mengilu. Ing mengilu, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing melinyu. Melinyu. Ining katuki na, malaglag. Ing dimdam ku kasi, mamita ya, ano, kailangan dinan ya ketang pamita, ano, pota malaglag ing darla na, ano. Ing malaglag, Tagalog ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing makikwan o kaya mekikwan, e. Ining katuki na nita, kareng pisamban na ning ima, e metutuklu ning luhuran, ano, ingat na. Luhuran, Tagalog ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing sikloran. Tapi sikloran keng pisamban. Ing tauli, pain. Ing pain, Tagalog ya. Ing mas manayun ya keng Kapampangan, apan. Deta namu, ing metung ku palang kailangan sabian kekayu, dening kekatamung Tegalugan, mipapasibayuan la reni, banyara, deng aliwa, minsan, makatadua, makatatlu lang akakit yu siguru kareng video. Isipan ku naman, okay mu ita kasi balamu paganakalan, e, reminders. Kareng kekatamung manalbe. Ita namu, dakal a salamat keng suporta. At sana pane yu lang panagalugan, pangapampanganan deng kekayung anak, aku ari. Istung Kapampangan kayu, mipangapampangan kayu. Makanita, lulto na itamung Kapampangan, pagmasabalan taya ing kekatamung amanu, at luguran taya ing kekatamung amanu. Ing kekatamung anak, pane talang panganan. Sasabian, pasusuan tala keng kekatamung amanung sisuan. Dakal a salamat, luid tamu ngan.